Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Oh ha! Terima kasih menyadi tabi lalu selamat lemai agai bala kita ke semampai datai agai channel aku tu ninga ensera Bujang Lang enggau Benang Mas pia mega diatu kitai ninga ke selampai ngian anak nyabur sebayan tu menyadi ba tusun ke 11. Terima kasih menyadi. Ba tusun ke 10 aku ngeleka kita ba sentang tudah selampai ngian ke diada ke benya bini emparan nyabur sebayan. Lalu maya nya mega, tudah nyabur sebayan ke nerima gelang lalu diberi ngagai anak iya tadi selampai ngian. Gelang ke dikirum ke indai benya Rani Singka Miga ari langit nyin. Ha, nya iya menyadi dia ku ngeleka kita. Nya alai sepengudah selampai ngian ke ada lalu asuh ngena gelang nya mega. Tudah emparan ke bepadah nya meh benang emas mega ninga semua utai nya tak leba benang emas dah lenyau pengingat. Nya tudah Kumang lalu nerang madah ke semua utai ketegal nya meh selampai ngian tu ada ke dunya. Ti enda ketegal nya selampai sigi enda digaga. Pia ku jaku Kumang. Kelimpah ari selampai tu endang patut diberi ke emparan. Ketegal emparan enggau benya sigi enda ulih ngadaka anak ari seduai ke begulai. Nya alai Kumang lalu ngaga selampai ngian ba pengidup seduai iya. Nya alai semudah semua utai ke dikereja dia Kumang lalu bejaku ngagai emparan. Bejaku mega ngagai benya. Uchu, nyadi aku deka nyungga anak seduai ditu. Sungga aku bisi 18 kali sungga laban setiap kali aku nyungga ke iya, iya deka nginsur setaun. Sungga keterubah iya deka setaun, sungga kedua iya deka dua taun. Nya alai, kelapan belas kali aku nyungga, lagi meh kita meda. Enda tau derara nama utai ke nyadi. Enda tau derara peda aja nama utai ke datai. Pia ke tudah Kumang menyadi. Bejaku ngagai tudah Emparan, bejaku ngagai bala sida nya kedia. Nya alai lalu nyendiaka diri empu mega menyadi bala sida Sima, bini Uncha, sida Simui, bini Unching, pia mega nyendiaka diri empu mega Mayan, bini Junau Semalau Lemai, indai tudah Emparan tu menyadi. Nitihka Kumang, Panggau Libau nurun ke pendai sida da Emperan Panggau. Laban deka meri mandi tudah selampai ngian ke baru ada. Nyadi pengawa tu ukai pengawa ke nyamai, ke muntang pia ke tudah Kumang mekat jaku ngagai sida iya nya enda tau terara semua utai laban bala menantu inya menyadi endang sigi tai orang mensia. Ke diatu semina emparan aja nya ke ukai mensia ke bendar. Setengah hantu setengah mensia emparan. Sida mayan bukai nya endang sigi anak mensia. Mayan tu menyadi serumah mayan tu enti kita ngingat ke cherita serumah enggau sima enggau simoi. Haa. Nya iya sida nya endang segi serumah orang nya endang tetap pegai tu rumah linting. Nya alai bepuk mega sida iya bebai ke utai ke patut ngagai pendai sida meh nya. Nya melebuh ke datai da pendai menyadi. Dia tudah Kumang lalu nyediaka rengka lalu ngereja utai ke patut tai kiba kanan jengkau kiba jengkau kanan mega utai ke patut bacha mega leka sampi laban ke iya ke endang ke ngaga selampai ngian. Nyadi tudah ngian meh nya nadai bemunyi nya menyadi dibungkus ngena pua kumbu debai ini mayan deberap ke baruh kin. Nya meh tudah Kumang lalu bejaku. Lalu ngepun kitai pengawa tu. Kala hari tu manah nadai utai ke ngachau nadai utai ke ngirau. Pia ke tudah Kumang. Nya Kumang menyadi. Pengudah iya ke macha sampi ke bejaku nunda ke leka sampi iya empu menya menyadi nadai kitai nemu ajih Kumang tu enda sebaka enggau baka enggau orang bukai. Iya bisi jaku ajih iya empu. Ada sungga kia tudah ngian sekali nyungga menyadi peda nginsur ngetak besai setaun. Nyadi bala sida bukai endang merati ke nya. Udah nya sungga ke baru nyau kedua taun mega nginsur umur tudah semampai ngian menyadi ngemesai ke diri empu nyu nemu ngangau ke tudah emparan apai apo. Manah amat. Huh. Nyu singin emparan ka ngasuh ngetu nyungga ke. Manah amat anak mit nya depeda tudah emparan. Ga bajik. Apo. Nya meh tudah emparan menyadi lebuh ke berati ke gamal tudah selampai ngian. Semudah ke sungga ketiga taun, keempat kali nyungga empat taun, keenam lima munyi ku aku tujuh kelapan sungga. Nyu gidan ati tudah pia mega tudah benya menyadi. Meratika anak ke diempu ke bajik amat. Nyu tingat kendu benang tudah emparan beratika mua selampai ngian. Apu manah enda utai da tempa ini pia da ku jaku. Enda sempan meh tudah emparan tu ka bemain enggau selampai ngian agi mit nyadi ka penda ensera ti tu segi udah beketu. Suba kitai ninga pendiau tudah emparan benang emas enggau nyandau maya agi mit tang selampai ngian tu menyadi endang udah ditempa ke bekenya. Nya meh sungga tudah kumang menyadi nyu ke 15 kali sungga. Ke-16 kali sungga nyu majak besai mega tudah selampai ngian menyadi iya ngelala bala sida nyedia nemu ngangau ke ini ngangau ke ibu semua ngangau ke apai iya emparan mega pia ke nyungga pia ke berandau pia ke ketawa begulai enggau sida apai indai iya. Manah amat. Nya alai tungga ke penudi menyadi sungga ke 18 kali tudah Kumang nyungga ke selampai ngian. Peda menyadi ta dalam nyebaka ke segang da ai menua nya. Nyebaka ke nadai agi ai kenu ku jerita. Ba pendai sida da ba Emperan Panggau. Ukai di Panggau Libau tu menyadi enda. Ba Emperan Panggau menua Uncha enggau Unching ari mit seduai dua nya diau dia. Emperan Panggau tu endang digaga ke nama laban ketegal penatai duai ari Panggau Libau. Nya meh nadai bemunyi bala sida dia menyadi meda ai ke segang. Kemua ari ulu bisi ai tang kili tenyuka nadai ai pia ko reti menyadi. Nya meh tudah Kumang majak nyungga ke selampai ngian. Ya menda lama kenu ku jerita peda da ai tak besai ari ulu nyin ngempas ke sungga ke penudi tudah Kumang. Nyu baka ke deruntuh ke ai nya menyadi. Nyu baka ke panjah ke kili ngelawa sida nya ke dia. Nya meh tudah endu benya lalu betan ba tudah emparan. Pia mega ke sida ke bukai nyadi betan ba tudah emparan. Laban nemu emparan tu kering. Pegai kiba pegai kanan sida ba tubuh tudah emparan. Bala sida Sima, Simoi, Benya enggau indai iya Mayan. Nyadi tudah Kumang nadai engkebut nya menyadi laban iya segi nemu ajih. Nama meh utai tu pia ku jaku dalam ati enda tau ngerara utai ba mulut enda tau ngerara utai. Lama agi ai nya datai lama agi nyu semak agi kenu ku jerita. Iya mah ai udah tebuka menyadi tada lalu nganyut ngelawa tudah selampai ngian ke depandi ke Kumang. Nyerumba ai ke anyut nya menyadi dia depeda utai ada begulung ngasur kediri empu ari ulu nyin. Tada begenarau utai ari ulu nya menyadi naka iya pemesai-mesai. Apu pia ku jaku. Huh. Taja nyenda bejaku menyadi ti aku segi bekenya meh aku tekenyit meda utai ke datai. Ada datai mega utai nya tadi nyu nyengkilung utai nya da puak lubuk ke selalu endur uncha unching suba nyelam. Madah nyengkilung kediri empu menyadi. Nya meh tudah Kumang lalu ngali ke tudah Selampai Ngian ba sengkilung utai nya tadi. Nya meh ular nabau ke besai amat apai Selampai Ngian mega ke ngemai iya suba datai ke menua Panggau Libau. Nemu amat tudah Kumang tu menyadi nyeru ngangau ke Bunsu Nabau. Ngambi ke Bunsu Nabau meda pemesai tudah Selampai Ngian diatu. Iya mudah dibelit tudah Bunsu Nabau. Kenu ku jerita ukai ke dibelit munuh nya menyadi. Melit gaga. Gaga ke anak diri empu ke bajik besai amat ke dijaga ke Umang Panggau Libau. Nya baru iya muka ke belit iya menyadi. Dia baru iya mali mali diri empu. Nyadi mensia baka ke suba. Gaga amat iya menyadi meda anak iya selampai ngian ke udah ngemesai kediri empu. Ooh, nyu desium iya tudah selampai ngian menyadi. Nyu labuh da ai mata tudah Bunsu Nabau beratika pengidup ngian diatu. Udah 18 taun umur tudah selampai ngian. Bajik amat, manah amat. Lalu maya nya mega tudah Bunsu Nabau. Iya lalu bejaku ngagai Selampai Ngian nyium kuyu Selampai Ngian. Enda lebu maku asi Selampai Ngian ngemai di suba datai ba endur ke patut. Enda lebu maku anak ketegal aku ulih meri ngagai mensia ke patut ngibun nguan di ngempu di belama-lama. Laban aku nemu diri empu sigi tukai mensia. Nya alai sigi patut medi dempu iya. Sigi patut medi bapai bindai ke sida tu. Laban di mega endang digaga endang ditempa ke ungkup orang ke baka sida tu orang ke mentas ati. Nya alai anak aku selampai ngian kenang ma aku. Bunsu Nabau ke kala ngidup kedi ambu maku nyadi kapai di. Taja pan aku ukai apai ada di, di enda mega begetah bedarah ke aku. Tang pengidup di anak tetap dikingat ke aku belama-lama iya. Lalu semua pendiau di mega deka dijaga dikemata ka aku belama-lama. Nadai pekara patut ngemedis, patut ngenusah di. Enti bisi, aku sigi datai anak, datai nulung mandung pengidup di. Nya alai mupuk dulu ku anak. Ngarap ke digerai begulai enggau apai di emparan nyabur sebayan. Laban semina nyabur sebayan ke patut ngempu di anak, ke patut nguan di dalam pengidup. Nadai lebih ari emparan nyabur sebayan. Mupuk aku anak. Nya alai sepengudah iya ke nyebut jaku nya ngagai tudah Selampai Ngian. Selampai ngian segi ingat menyadi segi nemu nya ke apai iya taja meh nya iya empai besai agi mit tang laban untak selampai ngian udah ditempa kumang bekenya ingat ke utai iya ngelala. Iya lalu nyium apai iya Bunsu Nabau mega ke nya baru iya bejaku ila meh aku ngelawa deh apai semua penusah aku aku segi ngangau ke dei. Aku sigi ngemadah ke dei anang irau ke nya. Ingat aku nemu aku semua utai. Nemu aku anang irau ke nya apai. Diatu aku begulai enggau apai ku emparan nyebur sebayan laban darah getah aku endang udah nyebur sebayan. Tang ukai reti aku ngeleka ke dei. Pia ku tudah Selampai ngian menyadi iya lalu nyium kuyu apai iya. Pia mega nyebur sebayan lalu mansang semak ngagai Bunsu Nabau. Laban iya enda kala meda Bunsu Nabau menyadi. Enda kala. Emparan enda kala meda Bunsu Nabau. Enda kala betemu enggau Bunsu Nabau. Nya alai, dia deh Bunsu Nabau lalu madahka semua utai ngagai Emparan nyabur sebayan. Madah kediri empu endang bebakih endang begulai enggau Keling Gerasi Nading. Laban Keling ukai orang bukai endang segi peturun ular Nabau mega. Nya alai Bunsu Nabau madah kediri empu endang rayat kerabat Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Enti dipusin ke endang tekena aki tudah emparan ku reti iya. Tang laban tu ensera menyadi segi baka iya au amat meh iya manah ulih didinga kitai. Nya meh sepengudah ke madah ke semua utai dia Bunsu Nabau menyadi ada lalu narik narit ke tisik iya siti. Kumbas iya pemesai. Lalu tisik nya tadi lalu desuak ke ngagai selampai ngian. Endu, tisik aku tu taruh endu. Tiap kali di bisi penusah, enti di ngangau ke aku, jelentik tisik tu endu ambi ku ulih ngasai ke utai nya begetar. Ari tisik nya ke jelentik di, aku mega ulih nemu dini endur di ke bulih penusah. Anang enda madah ka aku. Pia ke Bunsu Nabau menyadi semudah nyua ke tisik iya umbas iya pemesai tisik nya menyadi ne huh nyudah sema kitai tang besua ke ngagai selampai ngian. Manah amat Bunsu Nabau tu di huh kedi haa. Nya alai gaga mega tudah selampai meda apai Bunsu Nabau datai. Mupuk tudah Bunsu Nabau kenu ku jerita menyadi ninggal ke tudah selampai idup belama-lama iya begulai enggau emparan nyabur sebayan. Nya alai sida lalu mulai ke terimpu ke langkau. Ooh gawa amat besium ini mayan besium tudah benya. Taja penda meda pengidup iya agi mit tang iya manah mentas amat. Pia mega iya begulai enggau ibu enggau ini Kumang menyadi. Haa. Nya alai anang ninggal ke tusun ke udah tu menyadi laban selampai ngian empai diberi ini iya Kumang utai. Kitai ka ninga nama utai diberi ini iya Kumang ba pengidup selampai ngian. Pia mega kemaya selampai ngian patut ngelawa benang mas nya ka temu kitai. Nya alai mupuk dulu ku menyadi terima kasih ke sukung kita. Selamat malam lalu mupuk dulu aku.